je n'ai qu'un fils, leur email ne peut rendre à jamais plus qu'ami. Faites-nous cette grâce et l'accepter comme ça. À des partis plus hauts, ce beau fils compétent. Et le nouvel éclat de votre dignité, plutôt en fait de peur d'une autre vanité. Exercez-le, et gouvernez le prince. Montrez-lui comme il faut régir une province. Faire trembler partout les peuples sous la loi. Remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi. Joignez à ses vertus celles d'un capitaine. Montrez-lui comme il faut son petit caractère. Dans le métier de mars, être sans égal. Passer des jours entiers et les nuits à cheval, reposer toute armée, forcer une muraille, et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple et rendez-le parfait, expliquant à ses yeux vos leçons par les faits. Pour s'instruire d'exemple, en dépit de leur vie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut dompter des nations, attaquer une place, ordonner une armée, et sur de grands exploits, bâtir sa renommée. Les exemples vivants sont d'un autre pouvoir. Un prince, dans un livre, appellera son devoir. Et qu'a fait après tout une de mes journées. Si le plus vaillant, je le suis aujourd'hui. Ce bras du royaume est le plus ferme. Renard, il y a un sort dans ce quartier. Je rempart à toute la Castille. Par 120, qui sont deux trophées à décharger ma main. Adieu. Et dire au prince, en dépit de l'envie, pour son instruction, l'histoire de ta vie. D'un insolent discours, ce juste châtiment ne lui servira pas d'un petit ornement. L'âge! Oh, désespoir. Vieillesse ennemie! N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, avec respect, toute l'Espagne admire. Mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a permis le trône de son roi, trahi dans sa querelle et ne fait rien pour moi. Oh, quel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours, en un jour effacé. Nouvelle dignité fatale à mon bonheur. Précipice élevé, d'où tombe mon honneur. Faut-il de votre éclat voir triompher le comte et mourir sans vengeance, ou vivre pour la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur. Ce rang n'admet pas un homme sans honneur. Et ton jaloux orgueil, par cet affront ainsi, malgré le choix du roi, pour la rendre indigne. Et toi, de mes exploits glorieux instruments, et d'un corps tout de glace, inutile ornement, faire jadis tant de craindre, et qui dans cette offense m'a servi de parade et non pas de défense. Parfois le nombre des années de mesurer à moi, qui t'a rendu si vain, toi qu'on n'a jamais vu des armes à la main. Mes pareils à deux fois ne se font point connaître, et pour leur coup d'essai, veulent des kilomètres. Sais-tu bien qui je suis? Oui, et tout autre que moi, au seul bruit de ton nom pourrait trembler d'effroi. Les palmes dont je vois ta tête si couverte semblent porter les cris de destin de ma perte. J'attaque en téméraire, un bras toujours vainqueur, et j'aurai trop de force et d'instinct. À qui venger son père, il n'est rien d'impossible. Ton bras est invincible, mais non pas invincible. Ce grand cœur qui permet au discours que tu tiens, par tes yeux, chaque jour se découpe à ton bien, et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme avec plaisir te destine à ma fille.
engendre un cavalier parfait. Je ne me trompais point au choix que j'avais fait. Mais je sens que pour toi, ma pitié s'intéresse. J'admire ton courage. Et je plains ta jeunesse. Ne cherche pas à faire un coup d'essai fatal. Je pense ma valeur d'un combat inégal. Trop peu d'honneur pour moi. Suivrai cette victoire. À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. On te croirait toujours abattu sans effort, et j'aurais seulement le regret de ta mort. Inutile et pitié, ton audace est civique. Qui m'ose ôter l'honneur, craint de m'ôter la vie. Retire-toi d'ici, marchons sans discourir. Es-tu si là de vivre? As-tu peur de mourir? Je l'ai, de votre part, longtemps entretenu. J'ai fait mon pouvoir, sire, mais n'ai rien obtenu. Justicieux! Ainsi donc, un sujet téméraire a si peu de respect et de soin de me plaire. Il offense Don Diego et méprise son roi. Au milieu de ma cour, il me donne la loi. Qu'il soit brave guerrier, qu'il soit grand capitaine, je saurais bien rabattre une humeur si hautaine. Fût-il la valeur même et le dieu des combats, il verra ce que c'est que de n'obéir pas. Quand il pu mériter une telle insolence, je l'ai voulu d'abord traiter sans violence. Puisqu'il en abuse, allez, dès aujourd'hui, soit qu'il résiste ou non, vous assurez de lui. Peut-être un peu de temps le rendrait moins rebelle. On l'a pris tout bouillant encore de sa querelle. Sire, dans la chaleur d'un premier mouvement, un cœur si généreux se rend malaisément. Il
vois bien qu'il a tort. Mais une âme si haute n'est pas sitôt réduite à confesser sa faute. Dosange, taisez-vous et soyez avertis qu'on sera criminel à prendre son parti. J'obéis. Et me tais. Mais de grâce encore, sire, comment sa défense? Mais que pouvez-vous dire? Qu'une âme accoutumée aux grandes actions ne se peut abaisser à des soumissions. Elle n'en conçoit point qui s'explique sans honte. Et c'est à ce mot seul qu'a résisté le comte. Il trouve en son devoir un peu trop de rigueur et vous obéirait s'il avait moins de cœur. Commandez que son bras, nourri dans les alarmes, répare cette injure à la pointe des armes. Il satisfera, sire, et vienne qui voudra. Attendant qu'il l'ait su, voici qui répondra. Ah, vous perdez leur esprit. Mais je pardonne à l'âge, et j'excuse l'ardeur en un jeune courage. Un roi, dont la prudence a de meilleurs objets, et n'ayant ménagé du sang de ses sujets. Je veille pour les miens. Mes soucis les conservent comme le chef a soin des membres qui le servent. Ainsi, votre raison n'est pas raison pour moi. Vous parlez aux soldats, je dois agir en roi. Et quoi qu'on veuille dire, et quoi qu'il ose croire, le comte à m'obéir ne peut perdre sa gloire. D'ailleurs, l'affront me touche. Il a perdu d'honneur celui que de mon fils j'ai fait le gouverneur. S'attaquer à mon choix, c'est se prendre à moi-même et faire un attentat sur le pouvoir suprême. N'en parlons plus. Au reste, on a vu 10 vaisseaux de nos vieux ennemis arborer les drapeaux. Monsieur le police, c'est l'insolence. Il a de votre sceptre abattu le soutien. Il a tué mon père. Il a vengé le sien. Au sang de ses sujets, un roi doit la justice. Pour la juste vengeance, il n'est point de supplice. Levez-vous l'un et l'autre et parlez à loisir. Chimène, je prends part à votre déplaisir. Une égale douleur, je sens mon âme atteinte. Vous parlerez après, ne troublez pas sa plainte. Sire, mon père est mort. Mes yeux ont vu son sang couler à gros bouillons de son généreux flanc. Ce sang qui tant de fois garantit vos murailles. Ce sang qui tant de fois vous gagna des batailles. Ce sang qui tout sorti fume encore de courroux. De se voir répandu pour d'autres que pour vous, qu'au milieu des hasards ne déverser la guerre. Rodrigue, en votre tour, vient d'en couvrir la terre. J'ai couru sur le lieu, sans force et sans couleur. Je l'ai trouvé sans vie. Excusez ma douleur. Sire, la foi me manque à ce récit funeste. Mes pleurs et mes soupirs vous diront mieux le reste. Encourage, ma fille. Et sache qu'aujourd'hui, ton roi te veut servir de père au lieu de lui. Sire, de trop d'honneur ma misère est suivie. Je vous l'ai déjà dit, je l'ai trouvé sans vie. Son flanc était ouvert, et pour mieux m'émouvoir, son sang sur la poussière écrivait mon devoir. Ou plutôt, sa valeur en cet état réduite me parlait par sa plaie et hâtait ma poursuite. Et pour se faire entendre au plus juste des rois, par cette triste pochette empruntait ma voix. Sire, ne souffrez pas que sous votre puissance règne devant vos yeux une telle licence, que les plus valeureux avec impunité soient exposés au coup de la témérité. Un jeune audacieux triomphe de leur gloire, se baigne dans leur sang et brave leur mémoire. Ainsi, vaillant guerrier, convient de vous ravir, éteint, s'il n'est vengé, l'ardeur de vous servir. Enfin, mon père est mort. J'en demande vengeance. Plus pour votre intérêt que pour mon allégeance. Vous perdez en la mort d'un homme de son rang.
prend. Vengez-la par une autre, et le sang par le sang, immolé, non à moi, mais à votre couronne, mais à votre grandeur, mais à votre personne. Immolé, dis-je, sire, au bien de tout l'État, tout ce qu'on orgueillit un si haut attentat. Gondiac, répondez. Qu'on est digne d'envie lorsqu'en perdant la force, on perd aussi la vie. Et qu'un long âge apprête aux hommes généreux, au bout de leur carrière, un destin malheureux. Moi, dont les longs travaux ont acquis tant de gloire, moi que jadis partout a suivi la victoire, je me vois aujourd'hui, pour avoir trop vécu, recevoir un affront et demeurer vaincu. Ce que n'a pu jamais combat, siège, embuscade, ce que n'a pu jamais Aragon ni Grenade, ni tous vos ennemis, ni tous mes envieux, le comte en votre cour l'a fait, presque à vos yeux. Jaloux de votre choix et fier de l'avantage que lui donnait sur moi l'impuissance de l'âge. Sire, ainsi, ses cheveux blanchis sous le harnois, ce sang pour vous servir prodigué tant de fois, ce bras jadis l'effroi d'une armée ennemie, descendaient au tombeau, tous chargés d'infamie. Si je n'eusse produit un fils digne de moi, digne de son pays et digne de son roi, il m'a prêté sa main, il a tué le comte, il m'a rendu l'honneur, il a lavé ma honte. Si montrer du courage et du ressentiment, si venger un soufflet mérite un châtiment, sur moi seul doit tomber l'éclat de la tempête. Quand le bras a failli, l'on n'en punit la tête. Qu'on nomme, crime ou non, ce qui fait nos débats, sire, j'en suis la tête, il n'en est que le bras. Si Chimène se plaint qu'il a tué son père, il ne l'eût jamais fait, si je l'eusse pu faire. Immolez donc ce chef que les hommes vont ravir. Et conservez pour vous le bras qui peut servir. Aux dépens de mon sang, satisfait de Chimène,